Hello, nan dam cio hna maw? Nan dam cio lai tiah zumhnak ka ngei. October ninga 2024 ah a cangmi naute hra ngakchia firnak kong he pehtlai in fianternak van tuah ta ka duh. Zeiruangah ti si ahcun mah naute firnak kong ah hin Mizo lei news siseh, Mizo lei nih video an van chiahmi tampi focus kan tuah ruangah palhnak tete a van ummi kong he pehtlai in khan a van si lai. Cucaah cun hi a dongh tiang zoh khawh van i zuam ve u. Hi a cangmi hi tulio a linsa ngaimi a si. Anmah Mizo lei thawng petu zong nih Mizoram ah thil a cangmi tiin an langhter nain atu ten thil a cangmi a donghnak kan theihmi ahcun Mizoram ah cangmi si loin Ṭio khuamawi ah a cangmi a si. Ṭio khuamawi hi mi tampi nih Mizoram lei ah kan ruah sual. Mizoram lei si loin Kawlram lei ah a ummi a si. Mah kong he pehtlai in vun fianter ta ka van duhmi kha a si. Atu tiangah thawngpang fiang kan hngalhmi theih na duh ve si ahcun mah video hi a dih tiang rak ngai ve timi kha van in sawm hmasa ka van in duh hna. A pakhatnak ah Mizo nih video an chiahmi social media anmah lei group zongah an van thlah ngaimi pakhat kan lak i pakhat kha screenshot kan tuah i a tanglei ah video in an chimmi cu mah hna hi mi firtu cu an si tiah an langhter ruangah khakha ralṭha tein kan laknak kha si timi kha van chim ka duh. Cun video pahnih pathum ah khan an langhtermi kha kan hmuh ruangah khan kan van lakmi kha si. Mizo lei zong anmah lei thil sining thei loin an rak tarmi zong kha an palhnak lianpi pakhat a si timi kha ka hin fiang tein hmuh khawh a si. Ca pahnihnak ah Mizo lei nih ka hin video lak in mah hna hi naute a firtu ai telmi an si ve tiah an langhtermi hna zong hi a dikmi a si lo. Cu lawng si loin video an lakmi tete hna zong hi CDF Thanhrang an i tel ti tiang an langhtermi a um. Mah zong hi a dikmi a si lo ti hi fiang tein ka hngalh ṭhanmi a si. Zeiruang dah mah video a laktu nih hin ralṭha tein a lak ngam hnga timi hi ruahnak um nain a fiangmi cu thil dik, thil hmaan timi hi a thei ve lo ti kha si. Mi tampi nih Mizo lei zong nih siseh, hihi anmah video an i lak ruangah khan comment zong a chia ngai cun hmuh thiam lonak zong kha tam ngai timi kha hmuh khawh a si. Cucaah cun mah hihi a dikmi hrimhrim a si lo ti kha fianter ka van duhmi a si. Cu lawng si loin mah ah ai telmi an puhmi hna keimah hrimhrim nih ka theihmi hna an si. Miding mifel bantuk ruahnak a neimi an si lo timi hi a hnu ka van zoh ṭhan tikah fiang tein ka theihmi kha si. A pathumnak ah van langhter ka duhmi cu Feli timi hi naute a firtu taktak cu si. Amah Feli nih hin a darling pa a duh ruangah nau ka pawi tiin a hlen i hmanthlak zong nau a pawi lomi kha a pawi pungsan in a kuatnak le cu lawng si loin thla sarih ah nau ka nei a ti. Mah kong he pehtlai in cun aw kan fate hi a mui hmuh ve lo cu tiin ke khua in pastor hna he u le nau hna he minung pariat khualei rak ra in nau cu rak zoh dingin rak lak dingin khan timhtuahnak an nei i cu kong he pehtlai in cu atu lio hi a cangmi kha a si. Amah Feli zong hi an tlaih in a um cang i tutiang ahcun bia zong hal in a um rih lo timi kha ka hin a donghnak ah kan theihmi kha a si. Ka hin thil sining Feli siseh, kan unau hna seh, tlaihtu hna zong nih khan biafiang an hngalh i an theih caah khan hika hin Mizo holh in a donghnak lei tiah khin ka rak in chiahpiak hna lai i ngaih khawh van i zuam ve u. Ka hin thil sining fiang tein a hngalh dihtu khan si. Amah belte. fel i naute a firtu hi cu bia zeihmanh an hal rih lo caah khan hnu ah hal ṭhan dingin timhtuahnak an ngei i donghnak ah hin Mizo holh in Feli a tlaitu le biadik a theitu nih bia an chimmi an i chawnhnak kha van ngai ve dingin ka hin video ka van in chiahpiak hna van. Ṭiau khawmawi khua hi Zokhawthar bul lawk Burma ram chung a awm niin rihdil thlen hma lawk ami kha a ni. Tunah chuan a mantute zing ami Pu Reserve-a report ngaithla dawn tawh ila, amaherawhchu thubuai kal lai thil awmzia la inzawt chiang tur an nih avangin thu a la chiang tak tak thei lo tih kan hre dawn nia. Feli hi Letpanchawng khua chuak nin ka hria maw? Aw. I Letpanchawng ah hian a piang ang. A nu le pa te hi chu Mitlang ram khua chuak an nia maw? Aw. Aw, a pa hi Sachial lam an tia maw? Aw. Chutiang chuan nia. Ti hian a vak kual a kawl Tahan atangin PDF in amah hi zirtir te lo thawk ngai tawh maw? Aw. Chutiang a zirtir thawk a BA ang. Chutiang chi chu ania henga i engemaw tiin rammu angin khing kawlphai ah ten lo khawsan lo che vel a ti hian tlang ramah tun 2021 khami hualngo kan dim tan tir vel atanga Pu Siampuia hnung zuiin heng hualngo tlang dungah campaign in Pu Siampuia te kha rawn zui a maw? Aw. Khatia kal kual vel kha nia. Khalam kha chu dah tha sela nangman lo edit fel anga tin tun tumah hian anmahni Letpanchawng lam khua tho in hmelhriat ral tlanin Zokhawthar an awm lawk a, Zokhawthar atangin a ni thei lo ei zawnna tiin hetah keimahni i Ṭiau khawmawi zawk ah an rawn let leh a ni. A nau nau neitu nu le pa te hi maw? Khawkhat a lo awm tlak loin hmelhriat em em na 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 chu an inah te riak a chuan nau te hi a duh em em a, a pawm a puak sak thin a. Chutichuan he lamah i ti ti bual ti ti bual an ti. Halkha ramah aw Halkha ramah i khawte ni chutah chuanin te a lo va zin a. Chuan a thlen in pa chu sipai a lo ni awm e. Chuan a thleng a tikhan an in a hma pawn lo in hmelhriat deuh ang chu. Chumi hnuah a va zin leh a va thlen hian thla khat lai a cham hnawh a. Chutah chuan thla khat lai a cham hnawh ah khan an pa kha commander lai ni awm e i tikhan ramhnuai mut leh tul thin sia va mu leh a. Khami chhung khan in ka rai e tia uak vak vak a ti a nuin. Aw. Khami uak vak vak kha ti ngaihna an hre lo a, a mipa nu leh pa ten hei in nu chu tiang chuan nau a pai a uak thin a tiang vel an tih khan i enge leave a rawn la ve lawk a lo hawng a. Nang pawh ni se hei nang i chhuah zel a tul sia Zokhawthar ah hian kan chhungkua te an awm a Zokhawthar ah hian kan khawsa a Zokhawthar ah min thlah la kei Zokhawthar ka lo va awm hahdam ang e tiin an pa chuan a thlah a zan hnih khat a riak a chuan a haw chho leh. Amah Feli hi amah in a lo inhmeithai nih hmel. Amah in in a lo nghak a. Tun tlai khaw hnu hian a chhungte ral tlan in an fin tiang te kan hria a. Chu chu ral khat atang in hmu hlei thei lo. Chhungte hriatpui taka inneihna felfai pawh la nei lo khan ral khatin video ten a a hemi a messenger zawng ten an in call a an in bia a hei nau kha ka pai zel ania tia a rai lai lem te kha a thawn thin. Chuan tawkfangah khan an in pan thei bik lo avangin hei thakim lovin nau ka nei ania ti. Thla sarih in nau ka nei a tia aw nih tak chu te tikhan a ti hrang hrang te pawh khi ang ka tia naupang thlalak khi lo thawn thin. Chuti chuanin e khai chutiangin tu te kan nei ani maw? Engah pawh ni sela amah hruai turin kal ila an tia nia min rawn hruai rua lo ti ve mai a. Chutah chuanin an pastor te hruaiin unau chhungkhat te hruaiin an pa nen pasarih a pariat an ni. An rawn kal a, chutichuan Thingtlang khuate Mizoram lamah hoi khua ti kha nge man an sawi nan khatah khanin kan chungten thia chuta kan chungten kal zo ta sia hun min nghah deuh ngai ang ti ang vel a chang le kan chungte hian an lungawi chiah lo a ti ang vel hian min dang min dang kan bei a dawng lawk an ti. An chhungte khan chu chu enga pawh ni se kei chuan ka duh cheu avangin ka zui dawn tho tho cheu an phal loh pawn min nghak deuh rawh u kha tia ni nga lai kan in nghak a nia ti. Chuan naktukah haw mai ila enge fel tawh lo ami kan tih leh ka nu Champhai ah zunthlum nei ania damdawi inah a ti deuh thut a awm a a ti leh a. Chuan e haw mai te kan zai kan rel loh te chuan ti reng chu ni thei lo lam te kan han mang ang lawk a ti khan a tawpah naktuk lamah te haw kan tum ang chu a ti a. Tikhan nau kha helamah keimahni khawmawi a awm ah kha nau te kha an haw dawn tur ni ah zingah lo va tum khat a lo va pua lo lenpui vel. Chuan mipa pakhat kum 12 vel hi khami nau neitu u fan tia mawni kha kha a lo inzui tir bawk. Aw khati vel khanin dar chu ti zat ah kan chhuak dawn na tih ang khanin thil kha bum a ti ti kual an la ti kual a bum kual an hrethiam lawk si lo a. Aw tah chuan i kha naupang te kha kuhva lei te khan a tir a khatiang vel khanin a ti buai a chumi inkarah chuan nau rawn la ro an pa chhungte hmeichhe lo kal kha hei kuhva dawr a ka awm hi nau hi rawn la lawk ro a tul pawimawh te kan lei nge tia Barbie tawn te hi a lei a a keng ru an ti. Umm chutiang vel chuanin an min ti kual kawi hi kan mang hi ang lutuk a eng nge maw awmzia kan tia chuan i naute an lo pawm lawk ru a tia kuhva dawr lama heti a va phei chhung khan nau kha chak ta sia kan in ko a phone in a lo tlan phei a a rawn pawm sawk sawk a ten a a i a khuh bo a tia tih muthilh a tum a chuti chuanin i chho mai ang u a kan ti a kan tla kan tlan chho ta mai a ni an ti. Chuan an han tlan chho kha post tin kha helai tangin keimahni police group atang te han chhuah zung zung ula nau thla sawm mi tlanpui an awm em pawm an awm em khang hrim hrim kha in lo ti ding ang post tin in ka tia helai tang order ka chhuah a chuan hetah kawtseiah Siallam ah kawtseiah khian Sipai chauh an awm, sipai an awm a, puli kan awm tawh lo khilai khi chuan. Khilam te kha kan han hrilh khi an lo khelh ta hlauh mai a, an lo man ta hlauh a, chu chu kan hruai let a ni zan kha dar India dar sarih tun ang hun velah kan thleng a ni. Aw. Umm, chuan nau kha baiin engpawh ni se tiin motor kha midang khan hnih thum avangin in khat an dah. Nau rugur nau nausen ruk tum hrim hrim khatiang anga enge in thurual khawm a thil ti angah khan kan ngai a, thu thu kha chiang kuang lo avang khan. Aw. Chuvang chuan i hmelma ang tak khanin Sial lamah in khatah an lo khung a. Chuan motor tlawm ngai te an lo kal a, kei kha an hnih thum an tia motor thlen hman min rawn chah a, kei pawh ka tlan phei khawthlir ka thleng hman. Motor a thleng tawh a ni tih ka hriat chuan ka lo nghak a, chuan nau kha thleng hmasa turin bike pahnihin kan helama hruaitute kan thiante Zokhawthar a awm helai rih ami kan tlawm ngai i pakhat lo tel te khan bike pahnihin an pa khan an nupa an um zui ve bawk a, khitah an lo man tih an hriat khan maw? Aw. Chuan bai in an rawn kal a, motor kha a rei deuh dawn avangin tiin. Chuan a nu kha bai i motor hi ka rui thin a tia bai khan an chuang aw hei a tlai tawh ang reng siah khawvawt nen ka ti e ka lawm lutuk pu i motor hi ka rui lutuk a ka chuang tha ngam lo kan thleng mai ang hei hi hnai tawh an tia tin kan inchhawm haw kha nia. Chumi baia baia khian a hmasa a phurtu sipai in a nu a phur lai hian phone call a dawng a, a biak chhung a din chhung khan a zuang thla khamah ko pangah hian a lum thlak pui ngam a ni. Naute chu maw? Aw, a pachung chuan. Eh. Chu chu Naute kha a inhliamna ta awm maw kan tia inhliam lo hlauh a. Amah pawh hi a hmai vel hi ti hian tlangsam vel hetia khem ngiai nuai vel hian a awm a. Kan rin dan chuan le a thusawi danah chuanin khatia tlan chhuahpui ka tum alawm a tia ka ih khatia lum thlak a nau dah a amah sa hi insaseng him kha tum ber a nih ka ring a. Mi a ni lo a mahse a inkhawng nat deuh tak a tlan thei ta vak lo kha ni mai maw. Chutiang chuan nizan kha helai kan lo thleng a engmah an hriat loh zia an mang an zia kha an han sawi ho ta mi dik tak an nih zia kha kan han hre ta tin he kan charge sheet in pa te lamin an thusawi zawng zawng hi a dik em? Puhmawh tur i nei em? A ni lo deuh tih tur te sawi tur i nei em kan ti nei lo. Keima thil tih leh keima bumna vek a ni a ti ta. Tuna na na chu engpawh ni se khua lam te hla a vawiin te chu u leh nau eikhawm turin eng eng emaw ar te an lo talh khawm ni te ni hial a nizan a thleng tur kan nia tiin zanin tlaiah tal te thil engkim police in engkim tihfel tur te min tihfel sak thei chuan min thlah thei angem a ti a, e kan thlah khawp ang che u lungngai reng reng suh u. Pawh ni se a mantu cheu hi sipai te an nia, kut thlak te pawn lo tuar palh a ni pawn min hrethiam ula, a boruak khan a zir em avangan thil kha awm a, keimahni ram tana ram sipai hnam sipai nunna thapa thawktu i lo nia hei pawh ni se kan in ngaidam tawn kan in hrethiam dial dial ang engmah in chungah tih kan tum lo che u. Vawiin thu engkim kan zawt fel ang cheu nga chawlhni chawlhni kan kalpui mai ang a. Chuta fel phei chuan tlaiah pawh in haw mai duh chuan in kutah kan dang cheu ang te e u leh nau te kan nei ve a chukten motor min hawh sak dawn a tiin zanin tlai dar India dar hnih ni lo deuh ang a India dar khat Burma dar hnih bawr velah kan zo fel a an haw chho ta nih kha. In lam an ngaihtuah maw? Chu zawng chu ni deuh ber e a ka sawi tih maw? Ani chuan reserve kan zawt leh chenga engvanga khatia an pa te chhung kha bum kual nge a nih a chhan kha a sawi em? A chhan hi amah hi boruak chawlhni boruak te lo nih tak chu naktukah hian a chhan a kha i zawh leh thil ama lam a charge sheet kha lak kan tum chauh a maw? Kalpui chauh kan tum a. He lam kha engmah sualna nei lo, thil tisual lo an nih avanga inhren rei kha a that dawn lo vangin kan kalpui hmasa ta. An dil anga tha taka in zanin tlai te chawlhni mah ni se keini hengah u leh nau tih hek leh u leh nau tak pawh nei lo kan nih avangin keimahni halkha pui te kan inzawng vel mai mai kha ngai dawn avang khan an tih avang khan kha anmahni charge sheet kan tih ang chu a mipa lam charge sheet zawng zawng thu kan zawh fel leh kan ziah zawng zawng hi hei hi sawisel turin nei em kan tia nei lo a tih takah chuan anni kha kan haw tir ta a ni. Rin dan chuan a i nau ka pai a ni a tia an ina khatiang a lo luak vel leh eng emaw ti vel a a lo awm te leh inhmu thei tawh lo zo khawthar a awm san ta daih si an pa lah khi lamah a awm sia khami inkara hetia rai lem thlalak a lo thawn thin. Kum tling lovin, thla tling lovin thla sarih nau ka nei a te, nau thlalak a lo pek thin kha an ni chuan an lawmin an ring hmiah. Chuvang chuan kha nau kha a eng rilru nge a put ang? A khatiang a han ruk bo a, khuang cher bo tur ang ah khan a ngai a mi niang? Tih kha chu tam tak chu awm a. Amaherawhchu a khang kha chu Neih ka tum a ni, pawm ka tum a ni maw? He he kan pa hi amah te hi pasal tam tak lo nei tawh a nih hmel a. Khang vel boruak a kha tha taka kan inneih hlen nan emaw tih vel boruak vel khel mai mai nih ka ring a, chhan chu a rai lai atanga thlalak nena a hrin thu pawh tha tling lo a ni, thla sarih a tih vel nena nau thlalak te an pek dan kual kha khanin A awmzia chu hriatthiam mai lo mi te ka ti sak vel mai mai a. Amah hi felfai takin kan la kalpui lo naktuk lamah kan ti deuh a maw? Aw, ani tak chu. Ani chuan amah hi rilru lamah harsatna chu nei lem chuang lo ni maw? A, a neih hi kan hre lem lo. Aw. Pawl tin ti ching hnawk ti buai mi bum tum tiang vel hi a ni. Ani tak chu. Ani chuan kha kan lo hriat dan kha chuanin thil thlenna hmun kha Zokhawthar lam ni te khan kan lo hria kha kha dik lo a, nangmahni Ṭiau lam zawk daih ni maw lo ni? Aw, Ṭiau a awm ni. Aw, ani. Zokhawthar ah kha chuan kan rawn ral tlan hlim khan kan awm deuh lawk rei lo te chu tiang chuan sawi. Aw. Naute, naute nu leh pa te hian maw? Aw. Chuan a feli zawk ah hi chu khatah khan Zokhawthar ah khan in a la luah a chhungte pawh an la awm ang. Aw. Umm chhungten an duh a, tlai khaw hnuah chhungten an rawn fin tih a ni. Aw. Ral tlanin aw Zokhawthar a awm in nghak in nghah hlawh maw? Umm. Chutiang a awm chu a ni. A ni tak chu a ni chuan tun dinhmunah chuanin engvanga naute han tlanbo pui nge a tih leh engvanga pasal te chhungkua bum kual nge ni tih kha chu a la hriat theih loh tihna a ni maw? Aw.